fáilte go Splanc. I nniu Thomas chun tuirgneamh eolaíochta a dhéanamh a léironn trashalú. Bhí an uisce de roí ó phláintaí le maireachtáil, ach ar smaoine túdaíomh faoi chunas ógáin an tuisce sos an planta. Sna bhés á fisráin inniu. Seo an méid tá wet san tuirgneamh. Uisce, glunaí, dachán bia agus celery. An chéadú atá le duine ná na glunaí a léanana leathláin le uisce. Cuir dachán bia isteach agus duine a bhasca. Bris an gás ar an soladar. Cuir isteach san uisce dáitiad agus fáin. Seo glunaí a dogma háiriche agus féocharú. Tá barna duilleoga ag garú dá. Tá an tuisce dáite ní a bogann bailach iomlán sos an gás chug na duilleoga. Sin chunas ógáin an tuisce sos go barna gur an freisin. Má oscail muid láir gás mar seo, feiceann muid gúil an tuisce i ní a bogad tríd an dílam. Seo an fiochan taisteal atá ag an uisce. Bhí cinnte trí an bhainte sa tuirgneamh seo smála, gus éon chéad ar eile. Slán!